Maim Moob Laij Maim Npauj Dej, Maim Moob Theeb Maim Kuj Dej, Maim Tos Neb Lob Leej Nyab, Tswb Nyeej Npuj Xas, Hawm Nyeej Tshwm Tswb Nyeej Tswb Theeb, Xab Yeej Txhoob Tom Leb Lwm Xab, Wb Xaj Txwb Theeb Tom Leb Xim Pab Txhaj Xyeej Pab Txhaj Meej, Naj Pab Mas Maim Muab Maim Moob Pab Maim Kuj Dej, Maim Moob Laij Maim Npauj Dej, Maim Moob Theeb Maim Kuj Dej, Tswb Nyeej Npuj Xas, Hawm Nyeej Tshwm Tswb Nyeej Tswb Theeb, Ib Pum Tub Tshib Laij Tus Tswb. Muab Maim Tshwj puas tshwj? Ib Pum Yeej Muab, Nyib Txawb Cuj Txawb Saib Mab Saib Tej Hob, Kuj Tsib Tshaib Tom Lob Txhaj Meej Tob. Nyib Txawb Cuj Txawb Saib Mab Saib Tej Tsuj, Kuj Tsib Tshaib Tom Lob Txhaj Meej Nuj. Nyib Tshaib Kuj Tshaib Nyib Tsoom Puj Tsoom Paj Tsoom Thaib Tej Tsoom Laj. Txhib txawb txhib txawb txhib txawb txhib txawb. Txawb lawm, txawb lawm, txawb lawm. Nyias muab nyias hauj lwm. Khuab xov leem tau. Khuab xov leem lub kab nab. Ntxag tau tuaj xya feej lawm yog tuaj kuaj ntxwv ne. Ob peb ka li mas. Tas lawm tau lawm tsis tau los. Feej no tau, feej no thiab. Muab rau yawg kuv tsis paub kov twg kov. Mus tuaj ntsab, tuaj nram qab u. Khâu tau pab, khâu tau pab. Tsis maum, muab nkaum ti luaj. Kheev nyob Koj tus lub ha. Lub no yog Vam Tsab lub xwb. Tuav. Tuav twj ywm no tuav. Koj pab tuav lub xwb. Kiag kiag. Cov lawv ntxawg, Muaj txhais nrad tuaj sab pem, txhais pem tuaj sab nrad. Me tus rhuav tom koj mas, ob tug, tshuav cov khaub hlab tso ncoo ko, khu tom lub taub ko mas. Nyias ntawd, cov txheej cov kaum txheej tom lwj. Cov ko mas lwj, cov nyias. Ob yam yuav txais tau. Txawm hlais tus hlua tag es ua tso tus sab ntsaws. Tso tas, tso tas. Tus kuv ntsav cuag. Tso koj mus pem tod, mus pem tod ntxwg kwv cov tas tes tuaj nrad no. Cov tas tes, tsuav tas tes tuaj nrad. Tau txawv ib thaj, cov peb tlaim koj tshuab. Tshuab tlaim koj tau. Ib tug thaij ib tug muab cov hauv tag. Muab thaij qua. Thaij zoo zoo muab. Teev tau. Ib tug thaij ib tug tshub. Ib tug thaij ib tug tshub. Ib tug thaij ib tug koj tshub. Ib tug thaij ib tug tshub. Koj txiv tij koj mus tso. Cov tau ib pliag muab hlawv nyuj no. Mus nyuj mas au. Muab tshua tas tso sau los muab vom ces vom kua tub zog vom dab dab. Ib tshooj qais rau qab no. Nkaus nrab na, tib nkaus nram kub tawb. Ntsam koj muab quav kiag cov ntiv mas quav kiag quav kiag ib pawg no koj mas. Ntau mas tsis tas mas muab ua tso nrau. Muab tso, muab tso hov, Hlais los pem tau. Suav fuv koj tsho. Fuv koj tsho los koj tsho npluas, suav koj kho los koj kho npluas. Ib tug, ib tug, ib hnub 12 nyoog ib tug, ib hnub 13 nyoog ib tug 13 hnub. Lus, tau tsis kiag lus. Lub taw ntev koj los. Cov ko tso pem koj lawv foob av tso sau yom. Muab tus tom ko ua, kuv li tas ua tus kas tso. Tau kuv paab tas ne.